Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı dostlarım. Selâm aleyküm, merabañız, aziz teleseyircilerimiz! Bugün biz sizlerni bu studiyada kene de qarşılaymız ve bugün Ramazan ayınıñ yedinci kününi de siz ile endi siznen de bitirmege de azırmız. Sizler içün bu studiyada Tair İbragimov, men Adile Topçi ve biznen beraber bütün bizim taqımımız çalışmaqta ve sizlerniñ aqşamlarıñıznı, yani iftardan evel olğan soñki daqqalarnı daa da şeñ, daa da meraqlı ve eñ esası faydalı diniy bilgiler ile tolu programmamızğa biz sizlerni hoş keldiñiz sizge deymiz ve elbette ki, bugünki yayınımız devamında biz bir çoq meraqlı mevzu üzerinde laf yürsetecemiz ve Qırım musulmanlarınıñ dünyasında soñki haberler ile sizni de haberdar etecemiz. Bizim mühbirlerimiz şimdi bir çoq güzel qasabada yerleşeler. Nasıldır bir qasaba ve nasıldır bir caminiñ azbarında iftarda olar bugün bulunalar. Olar özleri aytarlar. Ve bugün da bizim musafirimizniñ, musafirimiz aqqında da sizge aytmağa ister edim ki, musafirimiz Raim oca Gafarov olacaq ve biz bugün, kene de aytqanım kibi, meraqlı bir mevzu üzerinde söz yürsetecemiz. Doğrumı, Tair? Ebet, ve ebette, adetimizge köre, er kün bir hadisnen başlaymız efirni. Bugün de, inşallah, bir hadisni aytmağa isteyim. Nasıl? Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem böyle aytqan edi, Oraza qalqandır ve oraza tutqan insan yaramay işlerden uzaq tursın, gürültüden uzaqta tursın. Eger ondan birisi qavğalaşmağa istese, eki kere oña men orazalıyım desin. Ve Ant etem ki, menim canım elinde olğannen, yani Allahu Tealânen ant ete Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem ve dey, Orazalınıñ ağzından çıqqan qoqu Allahu Tealâ içün miskten daa hoştır, dey. Ve, ebette, oraza tutqan insan içün eki quvanç bardır, dey Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem. Birisi, dey, bu iftardır, ekincisi de, Rabbinen körüşken künü onıñ qarşılığı berilecek vaqtıdır, dey. Yani añlaymız ki, yani Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem şu hadisniñ içinde bir-eki bir şeyni aytıp keçti, amma men tek bir şeyge diqqatıñıznı ayırmağa isteyim, celp etmege isteyim, bu qoqu aqqında aytqan vaqtı, yani orazalınıñ ağzından çıqqan qoqu. Bilemiz ki, aynıqsa bu sıcaq vaqıtta, bu sıcaq avalarında Ağızlarımız qurup kete, boğazlarımız quruy ve, ebette, ağzımızdan pek böyle bir hoş olmağan bir qoqu çıqa. Şu qoqu aqqında, yani, bizge ayta Peyğamberimiz, ne dey? Allahu Teala içün misk qoqusından bile hoş kele şu qoqu, dey. Onıñ içün iç te şundan raatsızlanmañız ve, ebette, Pek te raatsız olsañız, misknen qullanıñız ve ebette bunda bir türlü bir probleması olmaz ve kene de şu orazanen Allahu Taalânıñ razılığına razılığına qavuşmağa tırışayıq ve ebette Allahu Taalâ şunda yardımcı olsun bizge. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, sizge neni daa hatırlatmağa ister edim ki, asılında bizim studiyamızda canlı Bağ çalışmaqta, canlı, can, biz, siz biznen bağlana bilirsiñiz, nasıl vastası ile, elbette ki, içtimaiy ağlarda olğan bizim şahsiy saifelerimizge de yaza bilirsiñiz ve qoşma 7 978 095 41 45 bu telefon vastası bizge telefon açıp, siz de meraqlı bir suallerni körmege, yani meraqlı bir suallerni bizge bermege ve bizim bir meraqlı sualimizge cevap berip, siz, elbette ki, bir güzel bahşışnı elde etmege çareñiz olur. Bundan da ğayrı, biz eki yarış aqqında ilân ettik. Birinci yarış, yani siziñ evlâtlarıñız ve kiçiçik bizim Qırım musulmanları böyle resim tarafından icadiy insanlar olsa, Demek, biz sizden caminiñ güzel bir resimini bekleymiz ve caminiñ güzel resimleri asılında Ramazan ayınıñ soñunda, yani Oraza bayram arfesi, yani Oraza bayram da biz bu insanlarnı mukâfatlaycamız. Yani birinci, üçünci ve dört, birinci, ekinci ve üçünci yerni qazanğan balaçıqlar fahriy bahşışlar ile mukâfatlanacaq, qalğanları ise, yani iştirak etkenler de güzel bir bahşışlar ile mukâfatlanacaq. Ve dua oquluv ile bağlı, yani keçken yılı biz başlağan edik bu güzel bir adetni, bu güzel bir yarışnı, El-Fatiha degen yarışnı, onda balaçıqlar, 15 yaşına qadar balaçıqlar duvalarnı oquy ediler, videoğa çıqarıp bizge yollay ediler, soñda, soñunda ise birinci yerni qazanğan noutbuknı elde ete, ekinci, planşet, üçünci, telefon, ilâhre, başqaları ise, ilâhre, ilâhre güzel bir bahşışlar elde etken ediler. Ve şimdi biz sizge, elbette ki, programmamıznıñ başında er daim canlı bağ vastası ile bizim mühbirlerimiz ile qavuştıramız ve şimdi bizim mühbirlerimiz endi Aqmescitniñ bir köşesinde bulunalar, nasıldır bir köşesi, Mavile Eyüp bile ve tamam şimdi bizge tarif etmege azır. Alo, selâm aleyküm, Mavile. Selâm aleyküm, studiya! Selâm aleyküm, sayğılı ve ürmetli dindaşlar! Muqaddes Ramazan ayı er kesge mubarek olsun! Şimdi men Boğurça qasabasında bulunmaqtam. Boğurça qasabası endi, bilgeniñiz kibi, qırımtatarlarnıñ toplu yaşağan yeridir. Kene de bu qasabada çoq din inşaatlar ile bellidir bu qasaba. Lâkin bilemiz ki, bu qasabada, Boğurça qasabasında 40 ekinci mektep de bar ve elbette de bu mektep bizim belli yazıcımız Eşref Şemi-zade adını taşıy. Bu da bizni quvandıra, çünki bizim belli yazıcılarımız unutılmay. Endi añlağanıñızğa köre, Qırımnıñ er bir köşesinde kütleviy iftarlar keçirilmekte. Biz de istisna olmayıq dep, Boğurça qasabasına yol aldıq. Bugün mında da bayram, mında kütleviy iftar keçirilmekte. Amma da şimdi vaqıt, iftar vaqtı ep yaqınlaşmaqta, dindaşlar. Köremiz ki, endi sofralar donatılğan, insanlar, bizim dindaşlarımız kelip başladılar. Elbette de, bu biz böyle kibi iftarlar bizlerni birleştire ve elbette de milliy menligimizni coymamağa, esası dinimizge sarılmağa yardım bere. Şimdi ise endi böyle bir lezzetli qoqularnı duyıp başladım, men bellesem endi er şey azırdır ve yaqın vaqıtlarda iftarlar da, ağızlar da açılacaq ve biz ep bir beraberlikte sizlernen bulunacaqmız. Şimdi ise men sizlernen sağlıqlaşmağa mecburım, lâkin iftar vaqtında men sizlernen daa da bir kere körüşecaqmız ve subetimizni din cemiyetiniñ reisinen devam etecekmiz. Şimdi ise, dostlar, studiya. Çoq sağ ol, Mavile. Kerçekten de faydalı malümatlar bizge berdi. Ve Boğurça qasabasından bugünki bizim canlı bağımız olacaq. Bugünki iftar aqqında biz, yani bugünki programma devamında biz Boğurça qasabasında olğan iftar aqqında söz yürsetecemiz. Doğrumı, Tayr? Ebet, ve sen daa bir şeyni, eger yañlışmasam, unuttıñ aytmağa. Er künde bizde bir bahşış oladı. Eger bizge telefon açsalar, şu telefon bağında biz sual beremiz ve, ebette, soñ şu sualge cevap bergen dostlarımız bir ifaçıq bahşış ala bizden. Ve er cuma künü bizim yayınımızda bir güzel rubrika, yañı rubrika çıqacaq ve o, Aqmescit sakinleriniñ fikri olacaq. Bizim mühbirlerimiz çoq güzel bir sual berecekler olarğa ve olar öz fikirler ile bütün Qırım, bütün dünya ile bölüşmege fırsatları bizim programmamız yardımınen bar. İşte, tamam böyle levhalarından birisi şimdi şimdi bizim ekran, şimdi siziñ ekranlarıñızda olacaq. Sevilâ Memetova nasıldır bir sual Aqmescit sakinlerine berdi, şimdi er şeyni bilecemiz. Спокойно, у каждого свое, знаете. Что в этом плохого, что она укрытая? Ничего, по-моему, плохого нет. Соблюдает просто свои обычаи, традиции. Значит, так надо. Значит, так по, по Корану или там по их вере, как у них это происходит. Нормально отношусь. Спокойно реагирую. Каждая своя религия, правила и все остальное. Обыкновенно. У ней такой обычай, у меня такой. В каждой религии есть свои вот, э, ну, как бы обычаи. Я считаю, что все это нормально, правильно. Но мне не нравятся укрытые женщины. Ну, хотя это может быть в какой-то степени комфортно, э, не так жарко под этим одеянием. Но как бы мне лично это не нравится. Как бы мне наносит дискомфорт э, в плане того, что что может быть под этим одеянием. Это выбор каждого человека, то есть я, я к ней не имею отношения, она ко мне не имеет отношения. Она не занимает мое личное пространство, она не мешает мне жить, почему мне агрессивно к ней тогда относиться? Ну, понимаю, что мусульманка. Ну, у них как-то принято, наверное, какие-то есть свои традиции. А в отношении э, женщин, которые одевают э, э, одежду, относящуюся к их религии, я считаю, что если религия позволяет, то в этом ничего нет такого. Я спокойно к этому отношусь. Sağ olsunlar bizim mühbirlerimiz, kene de meraqlı bir sualge cevap berdiler ve, ebette, meraqlı bir levha azırladılar bizim içün. Bugünki künde pek aktual bir mevzu, hicapnı kiygen qadınlar ve, ebette, Allağa şükür, çoq insanlar buna hoş baqa ve bir türlü bir narazılığı yoq. Sayğılı bizim dostlarımız, biz ise devam etemiz ve şimdi bizim studiyamızda, yani endi añladıñız, biz Tair ocanen beraberlikte endi yan-yanaşa oturamız, demek ne? Demek studiyamızda musafir. Ve bizim bugünki musafirimiz Aqmescit rayonınıñ baş imamı, müfti efendimizniñ yardımcısı Raim oca Gafarov. Subetimizge buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Ramazan ayıñız hayırlı olsun. İnşallah, çoq sağ oluñız. Cümlemizge hayırlı ve mubarek olsun. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Bugünki bizim mevzumız ğayet meraqlı olacaq. Atta, yani, erkekler içün daa da böyle meraqlı olacaq. Ne içün? Çünki bugünki bizim mevzumız İslâmda sport çeşitlerinen bağlı olacaq. Asıl sportnen ve. Asılında sportnen bağlı olacaq. Ve endi men birinci sualni de bermege azırım. Yani, dinimizde sportqa nasıl baqıla ve nasıl sport çeşitlerinen oğraşmağa mümkün? Ve aslında sportnen oğraşmağa mümkünmi? Endi sözüme başlamadan evel, er vaqıt olğanı kibi, bütün tesircilerni selâmlayım. Allah'ın bereketi, selâmı üzeriñizde olsun. Ramazan ayıñız hayırlı olsun. Endi sport degenimiz meselege kelgenimiz vaqıt, tabi, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi er şeyni qısqa bir şekilde añlata. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey, küçlü musulman zayıf olğan musulmandan daa hayırlıdır, dep buyura. Ve kerçek, baqqanımız vaqıt, meselâ, Hazreti Aliniñ de sözleri bar, dey, bazı vaqıtlerde insannıñ yüregi sıqıla. Ve onıñ rahatlaması içün, dey, böyle insan kerçek, yani eglenmesi kerek, kerçek bazı spornen oğraşması kerek. Asıl olğan şey, bu beden bizge bir emanettir, onıñ güzel ve sağlıqlı olması, yani onı o şekilde tutmamız bizge bir emanet ola, onı yapmaq kerekmiz. Onıñ içün İslâm sportqa pek yahşı baqa. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim içün eñ balaban misaldir. Qaysı sportlar mümkün, qaysı sportlar mümkün degil dep soradıñız. Aslında insanıñ böyle sağlığına faydalı olacaq, onı er vaqıt böyle küçlü tutacaq sporlar, tabiy ki, dinimiz olarğa yahşı baqa. Amma nedir yasaq? Yasaq olğan şey, meselâ, alıp da başqasına açıq bir şekilde zarar berecek, bunıñ yanında da insan özüne zarar berecek şeyler yasaqtır. Çünki öyle bir dünyada yaşaymız ki, bazı vaqıtlerde ben, yani, Qaş çizeyim dep köz çıqaralar. Yani alıp da, yani dinimiz boyunca e, sportnen oğraşırsıñ, sağlığına faydalı olacaq. Amma ketip de daa aşırı bir şekilde ketip de, yani yahşılıq yerine tam tersi zararlıq ketirecek olsa, o tabiy ki caiz olmay. Bunıñ yanında aytqanım kibi, yani insan niyeti, bütün ameller niyetke köredir. Eger adam niyet, o niyetnen, yani men özümi qorçalayım, sağlıqlı olayım, yanındakileri qorçalayım, kimseni, zayıflarnı ğa yardımcı olayım dep, meselâ, bazı böyle doğu sportlar bar deyler, daa ziyade böyle köteklernen alâqalı sportlarnı ögrense, saqıncası yoq. Amma men barayım da bir başqasını bir ağzını burnı patlatayım degen şeynen yamanlıq bereyim desen, o zaman taki din boyunca da öyle şeyler olmay. Bunıñ yanında da Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttıq. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem çapqalav böyle, meselâ, Hazreti Ayşenen, apayınen yarışqandır. Bir keresinde Hazreti Ayşe onı keçkendir, çapqanaları vaqıt, bir keresinde de endi Hazreti Ayşe tekrar semirgenden soñ Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem onı keçkendir. Öyle keçe yani böyle rivayetlerde, men olğanı kibi aytam. Bu yanında atıcılıqtır. O vaqıtlerde tiy üzerinde, at üzerinde böyle musabaqa deyler arapça, işte aralarında keçmek, tabi ki, dinimiz boyunca mutlaqa kerektir. Asıl olğan şey spor meselesinde, Qurannıñ da aytqanı, Peyğamberimiz de aytqanı, yani Vaqtımız bar, yaşam vaqtımız bar, onı tolu şekilde yaşamaq kerekmiz. Yoqsa boş şeylernen onı toldurmaq ve asıl olğan, yani Allahqa ibadet olğan vaqtımıznı bazı şeylerge qullanmamız, o şey doğru degildir. Yoqsa insan özüne fayda berecek er türlü spor güzeldir. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta, dey, balañızğa yüzmeni, yaldamayı ögretiñiz, dey, atqa binmeni ögretiñiz, dey o vaqıtlerde. İşte, kerçekten bütün bunlar bardı. Hem de Hazreti Peyğamber, sallallahu aleyhi ve sellem, küreşni, meselâ, öyle sporlardan küreşni de Peyğamberimiz yapa edi, seve edi. Bu sporlar sünnetke kire. Yani onı yapqanımız vaqıt Peyğamberimiz yapqanı işi yapamız, onıñ da sevapları bar. Böyle de sual, elbette, şu nevbetteki sualimiz ne olacaq edi, uruşlarnen bağlı neler, yani karate olsun, boks olsun, böyle şekilde, meselâ, sportlar mümkünmi, yoqmı? Ne içün? Çünki çoq insanlar arasında böyle bir neler çıqa, laflar, davalar. Yani birisi dey, yoq, olmay, çünki sen betine urasıñ, insannıñ betine urmağa haramdır dep. Başqaları dey, yoq, dey, sen ögrenmege isteseñ, amma dey, bir yerge çıqıp, yani birisini urmasañ, tek özüni qorumağa kerek vaqıtta şunı yapmağa olayım dep Ögrensen, şeytsen mümkün deyler. Yani bularğa nasıl baqa yani din? Qısqaca baqqanımız vaqıt, bu tekrar ihtilâflı bir sual, amma asıl böyle basqılı olğan bir taraf bar ki, meselâ, boks tarafını aytsaq, boks meselesinde alimlerniñ çoğu böyle boks deseñ, qısqaca aytarlar ki, olmaz dep, yani haramdır dep aytqan soyları bar. Lâkin mında aytam ya, eger başqasına bir zarar kelmeycek olsa, men bilmeyim tabiy ki, o sporttan asıl başqasına zarar kelmeycek, o birincisi, amma aytalar ki, meselâ, Sadece özümi qorçalamaq içün, işte vuruşları ögrenmek içün, o adama degil de, ana tatarcasını bilmeycem, gruşa degen şey bar da, işte o armutqa yandırmaq içün, anda bir saqıncası yoq. Onı ögrenmek içün, işte özüni qorçalamaq içün, o, amma alıp da bunı bir meslek tayın adamları yandırıp, yandırıp adamları hastanelik etmek, işte onlara zarar bermek, tabiy ki, din boyunca caiz degil. Bunıñ yanında bütün o sporlar, aytqanım kibi, karate olsun, başqası olsun, onlar mümkün, ne niyetnen, kene de, İşte, zarar bermeyceñ, tehnikasını ögreneceñ, özüni yetiştireceñ, yarın bir kün o bir şey olsa, özüni qorçalacaq şekilde, qorantanı qorçalacaq şekilde bilmekte hiç bir zararı yoq. O qadar. Böyle da sual, yani bundan kene bağlı ola, yani bu sportlar çeşitlerinden, nasıl olsa da sportın özü, yarışlar mümkünmi ve yarışlarda şu yarışnıñ ortasına, yani yarışqanlarnıñ arasına bir şey qoymağa mümkünmi? Meselâ, ekisi küreşmege istedi de, meselâ, ortağa ne qoyayıq, bir şey qoyıp, kim yeñse, o alacaq dep, eki insan arasına böyle işte ki, yarışlar ve yarışnıñ ortasına bir şey qoyıp yarışmaq meselesi. Endi bu meselege baqqanımız vaqıt, baqıñız, eki şeyni qarıştırmamaq kerek. Birincisi, meselâ, atlar Çapqalay, işte, var da, o, alıp da aqça qoyalar. Ya da eki tane futbol taqımı oynaycaq, şimdi pek mot oldı, işte, stavka deyler, birisine qoyalar, şötını yazalar, bir şeyni yazalar, ondan soñra para qazanalar. Bunlar hiç bir şekilde dinimiz boyunca caiz degildir. Quranda bunlar, işte, böyle oyunlar yasaq etilgendir, yani qumarğa kire, onlar yasaqtır, onlar olmay. Lâkin bunıñ yanında, işte, siziñ sorağanıñız, eger eki adam Meselâ, boks-moks dediñiz de, men deyim ki, men Peyğamber ne dey, küreş dey. Aslında baqqanıñız vaqıt, küreşçi başqalarnı qolayca yene bile, pek küreşni yahşı bilse ve yaldavcıq degen şeyler. Hazreti Peyğamberimiz küreşkendir bir rivayette, işte. Bağışlarsız, Raim oca, şu yerde sizni bölsek olurmı? Şimdi şu arada bizge telefon açtılar, telefon bağımız bar. Şuna cevap bereyik de, inşallah, soñ devam etersiñiz. Alo, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun, studiya. Alla razı Cümlemizge olsun. çoq sağıñız. Selâm aleyküm. Adıñız ne, nereden bizge telefon açasıñız? Menim adım Meliappe, men Hoşkeldi qasabasından sizge telefon açam. Zvuk. Çoq sağ oluñız, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Siziñ bir sualiñiz bar ya da bizim yarışımızda iştirak etmege isteysiñiz? Men yarışta da iştirak eterim. Men başta Raim ocama bir sualim bar. Ebet, buyurıñız. Bu sual meni er daim meraqlandıra. Mına, baqıñ, nede, Ramazan bereketinde, Vatan sedasında bugün bütün vaqıt namazlarını ayttılar. Men onı meraqlanıp diñledim. Mende bir sual peyda oldı. Mına, namazlarnıñ şimdi taqvimi bar, Daqqa, minutın biz bekleymiz. Em de mına sizde de ğaliba ayttılar, şto o rayonda dört daqqa, bu rayonda beş daqqa farqı bar. Raim oca, siz mağa aytıñız, menim qartanamlar, bizim halq evel-ecelden namaz oqup kelgenler, olar nege baqqanlar, olarda ne saat olğan vaqtında, ne taqvim olğan, nasıl olar orazanı vaqtın tapıp tutqanlar? Sağ oluñız. Endi añlaşılacaq şey, yani bu namazlarnen alâqalı, em de, em de işte orazanıñ vaqtınen alâqalı degen şey. Baqıñız, eski vaqitlerde kerçekten böyle taqvim, bizim şu anda, elhamdülilâ, 21-nci asırda yaşaymız, er şeyniñ bir taqvimi bar. Hiç tüşünmeyip böyle baqamız vaqıt, vaqtını ögrenemiz, bir sıqıntı yoq. Amma dinimiz boyunca er şeyniñ vaqtı, biz namazlarnıñ vaqtını biz küneşke köre, işte tañ yerine köre biz añlaymız. Yani işte şu andaki suhur vaqtına atıp baqamız vaqıt, işte fecir degen şeyni oña köre biz areket etemiz. Bunıñ yanında işte öğle namazı olsun, küneşin tam töpesinde olmasını, yani nasıl aytalar, eñ yuqarısında olmasını kerek. İkindi namazı vaqtında Hanefi mezhebi boyunca bir şeyin kölgesi eki şekilde olması kerek. Zaten aqşam namazınıñ vaqtı bellidir, küneşin batqanından soñ ve Tabi ki, yatsı namazında vaqtı endi qaranlıq basqandan soñ, bunı, biz bunları, yani eskiden, eskiden demeyim, mına, doqsancı yıllarda, yani şimdi de qartbabalarımız, meselâ, cuma namazına kele edik, cuma namazı, eñ böyle qıyın namazlardan, yani pencereye baqıp, küneşke baqıp vaqtı añlaya bile ediler. Peki, siziñ sorağanıñız şimdi sual, işte, nenen alâqalı, iftarlarnen, orazanen alâqalı olğan şeyler. Baqıñız, Ramazan ayınıñ kelmesini biz Ayın, yañı aynıñ, Ramazan ayınıñ, çünki biz, musulmanlar olaraq, qameriy yılğa köre yaşaymız, qameriy aylarnı, o ne demek? Yani, alıp da rusçada aytsañız, mesяц, ne demek mesяц, kene de ay manasına kele, eski vaqıtlerde öyle yapa ediler, yani onı qullana ediler, ayın yañı ya ayın çıqması onı belirte edi. Peki, iftarıñ vaqıtlerini, işte, nasıl deyim, nasıl yapıla edi dep aytsañız, aytam da, kene de, işte, iftarlarnıñ vaqı, Küneşniñ batqanından soñ, işte aqşam namazınıñ vaqtı kelgeni vaqıt, o şekilde onlar onı aşay ediler. Onıñ içün er yerde farq bar da, üç daqqa bir yerde, dört daqqa farq, o neden? O yerlerde küneş ya üç daqqa evel, ya da dört daqqa evel batqanı içün öyle bir farqlar ola yerine köre. Çünki küneş asıl ne alına, asıl ve taqvimler de qurulğanı vaqıt alıp da işte küneşke köre bunlar düzenlene yani, onı da biliñiz. Çoq sağ oluñız. Meliye apte, siz şimdi da bağtasıñızmı? Yahşı. Bizge daa bir kere telefon açıñız ve bizim yarışımızda da iştirak etiñiz. Bizim sualimiz endi sizler içün azır. Biz subetimizni devam etemiz ve sport çeşitleri aqqında ayttıq ve yarışlar aqqında da ayttıq ve bu mevzumıznı devam eteyik. Endi anda bir küreş meseleni añlataydı. Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem Rukane Abdul Yezid degen bir adamnen, o vaqıt eñ belirli böyle küreşçi, onıñnen küreşkeni vaqıt bir rivayette keçe ki, dey ki, o adam kele Peyğamberimizge, dey, sennen körüşeyik. Peyğamberimiz dey ki, küreşeyik, ne ne qoyacañ ortağa, dey. O da dey, bir eçkimi qoyacağım, dep keçe. Ve bir kere küreşe, aslında Peyğamberimizni qolaylıqla Yenecek, yutacaq bir adam, amma Peyğamberimiz, tabiy ki, Allahnıñ yardımınen alıp onı yerge yandıra. Ondan soñra, dey, anav toymay ya, endi coyğan küreşçi küreşke toymay, dey, bir kere daa yapayıq, dey. Ne qoyacañ, dey, bir eçkimi daa qoyacam, dey. O şekilde devam eteler ve Hazreti Peyğamberimiz er vaqıt onı yene. Ondan soñra da bir rivayetke köre, o adam İslâmnı qabul ete, şaşıra, yani bu onıñ içün dey ki, ya bu nasıl meni yendi dep ve Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, tabiy ki, o eçkilerni oña qaytara. Anda mesele öyle ki, yani sorağanıñız sualnen böyle bir rivayet bar, amma aytam, eger insan özü bir şeyge yarışacaq olsa, meselâ, adam çıqa, yani bir şeyge yarışacaq, şu anda da pek meşhur meselâ, yarışqanıñız vaqıt, meselâ, onıñ aqçası bar, başqa şeyleri bar, eger bu meslek etmemek şartınen, amma insanlarnı sportqa. Celp etmek, insanlarnıñ küçlü olmasına celp etmek. Çünki balalar dey ki, ya men birinci olayım, men bir medal madalya alayım, başqa bir şey alayım dep areket etseler, o mümkün, saqıncası yoq. Amma eger birisini öyle yapıp da aqça qoyacaq olsañız, andan aqça qazanacaq olsañız, ya da işte başqa bir ayvancıqlar olsun, başqa bir şey olsun, onı yapsañız, o olmay. Lâkin bu at, at meselesinde özüñ oturdıñ, ketesiñ, yani Peyğamberimizden de bildirgen, sahabelerden de öyle laflar bar, Eskiden de öyle yapıldı, yani at yarışında ya da deve yarışında onlar bir munafakat qoya ediler, yani bir öyle bir şeyler bere ediler. Sağ oluñız, Raim Çoq sağ ocamız. oluñız. Kene bir dene telefon bağımız bar ve şu vaqıtta da bizim ekranımızda şimdi vaqıt netip başladı, üç daqqa yani qaldı, endi üç daqqadan da az, endi eki daqqadan biraz arttı. Aqmescit boyunca iftar vaqıtı kelecek tamam bu vaqıttan soñra. Allo, selâm aleyküm. Alo. Da. Selâm aleyküm. Selâm, studiya. Selâm aleyküm. Siz bizge telefon açtıñız, bizim yarışımızda iştirak etmek içün ya da Raim ocamızğa sual bermek içün? Maşallah size, Adile hanım, Tair bey. Bir sualim var edi Raim ocaya. E, buyurıñız. Adıñız ne? Alim. Memnün oldıq. Nereden bizge telefon açasıñız? Sadoviyden. Aha, añlaşıldı. Sağ oluñız. Buyurıñız, öz sualiñizni beriñiz. Mına, sport taraftan, mına bize var bile neler soblüdayuşiyler oraza tutalar, sportnen şuğullanıylar, terleyler, nagruzka, neler var, o taraftan nasıl oraza tutalar mına, nu, soblüdayuşiyler. Şu talap etey, o taraftan nasıl baqaysız siz? Misal içün, sportnen oğraşqanda, suv istegen vaqtında mümkünmi ya da yoq, böyle kibi sual. Organizm Doğrumı? talap ete de. Sağ oluñız. Boks olsun, yedinoborstvo olsun, bütün taraftan işte. Sağ oluñız, Alim Degen bey. şey bar. Sağ Siz de oluñız. sağ oluñ. Sağ oluñız. Sualni añladım, añlağanıma qadar. Alim ağamız soray, işte, olurmı bu spor meselesinde, işte, oraza vaqtında. Baqıñız, ağalarım, bizim Ramazan ayında birinci vazifemiz oraza tutmaqtır. Allahnıñ rizasını qazanmaqtır. Onıñ içün eger biz, yani, orazanı tutıp olamaycaq olsaq, yani, asıl, yani, o spordan tekrar uzaqlaşmaq kerek. Özümizni bu vaqıtlerde pek qıynamamaq kerek. Lâkin olur işte, ne bileyim, bir yerge, uzaq bir yerge barıp da bir munaqaşa Ramazanğa kelir, o da sportsmen ketip de işte, bilmeyim, yani, milletimizni temsil etecek olsa, ne olsa, zaten Allahu Teala işte musafirlik yolu olsun, başqa şeyler olsun, yani, qolaylıq bere, oraza tutmaya mümkün, tutmamağa mümkün. Amma mında olıp da işte bir trenirovka içün ya da başqa bir şey içün, men aytam, oraza tutuñız, o daha sağlıqlı olur. Lâkin bunıñ yanında İftar vaqıtı keldi. Aqmescitte iftar vaqtı. Aqmescitte iftar vaqıtı, sözüñizni böldük kene bir kere, bağışlarsıñız. İşte, ezan çalmaqta. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illâ-Llah. Raim ocam, duağa buyurıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma leke sumna ve aleyke tevekkelna ve ale rızkike eftarna ve taqabbal minna fağfir lena ma qaddemna ve ma ahharna. İlahi Rabbil Alemin, Seniñ rızañ içün oraza tuttuq, Saña inandıq, Saña işandıq, Seniñ bergeniñ rızqıñlarnen orazalarımızı açamız, bizim keçmiş ve kelecek günahlarımızı afu eyle, mına şu iftar sofralarında bayram etkenimiz kibi, Seniñ yanına barğan vaqıt cümlemizge Seniñ yanında bayram etmege nasip eyle. Amin. Amin. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin. Bugün avası biraz sıcaqça oldı, biraz. Endi o sualge de Sualge de cevap. Mına sıcaq meselesi, suv meselesi de onen bağlı. Tabiy, mına aslında böyle adam özüni Ramazan ayında qıynamaması kerek. Lâkin bazı vaqıtlerde öyle spor meselesinde, mına bugün bizde öyle oldı, zaten bu mevzu zaten onıñ içün saylandı dep belleyim bugün. Kerçekten, kerçekten bugün sabah bizde munaqaşa oldı. Bütün mına bizim Simferopolde yapılğan bir munaqaşa nedir? Dinler arası bir mini-futbol meselesi oldı. Raim Ve oca, sözüñizni kene de böleceğim Sizin bugün ve sözüñiz ğaliba. rejissörlarımızğa muracaat etem, sayğılı bizim rejissörlarımız, şimdi siziñ elleriñizde bir güzel fotoresimler bar, olarnı dünyağa köstereyikmi aceba? Ve subetimizni devam eteyik. İşte, biz munaqaşağa qoşuldıq anda, yani anda em Çufutlar bar edi, hristianlar bar edi, işte biz de musulmanlar olaraq anda qoşuldıq. Başladıq, nasıl başlandı bu iş? Eñ başta bizge teklif ettiler bu maçnı oynamağa. Meselâ, Müfti bey özü açıqça ayttı, dedi ki, ya, balalar, dediler, sizge bu qıyın olsa Ramazan ayında oğa qoşulmañız dep o şekilde aytqan edi. Soñ balalardan soradıq, yani nasıl yapayıq dep. Dediler ki, ya, qoşulacağız ve mına şu mubarek Ramazan ayında Cuma kününde kerçekten müftiyatımıznıñ desteginen, bunıñ yanında işte, işte formalar, başqa şeyler olsun, maneviy olaraq yardımlarınen, Allah'ın yardımınen ketip de qoşuldıq o munaqaşağa, o munasabaqağa, o turnirge ve kerçekten pek qıyın bir mesele, qıyın bir mesele oldu, yani amma birinci olmağa başardıq. Allah'ın yardımı bu ayda bizge tiydi, onı mubarek cuma kününde kördik, işte, körgeniñiz kibi, o kubok deyler, onı aldıq, yani er kesni yuttuq. Asıl olğan şey, işte, finalde oldı, finalde bu adventistsler degenler qarşımıza çıqtı, küçlü bir taqımları bar edi, bir sıfır ögge çıqtılar, ondan soñra Eñ soñ daqiqada Allah'ın yardımınen bir-bir yaptıq ve penalti degen şey yapıldı. Ve bizim endi türkler kaleci deyler, neler, azeriler qapucı dey, tatarcasını men asıl bilmeyim, büyük ihtimal kaleci, rusçası vratar, vratarimiz mına ögümizde oturğan Tair ocamız. Soñ, soñ anda işte penalti degen şeyni Qorçaladı, uçup, Tair zaten uçmaq demek, uçup qorçaladı ve sayesinlerinde ve tabiy ki, biz maçnı qazandıq, kupanı aldıq, birinci oldıq. Er kesni hayırlayım, em müftiyat adından, em de kerçekten bizim içün pek müimdi. O munaqaşağa, bu spor nesine qoşulğan mına bu balalarımızğa mından teşekkürler bildirmek isteyim. Sıcaqqa baqmayıp, Ramazanğa yani baqmayıp oraza tutıp çıqıp da anda eñ güzel şekilde bizlerni temsil ettiler. Allah razı olsun, sağ olsunlar. İşte müftiyatımız da destek çıqqanı içün oğa da ayrıca bir şükranlığımı bildireyim. Siz de baş trener, yani baş idman olğanıñız içün de çoq sağ oluñız. Şimdi bizim studiyamızğa telefon açqan vatandaşlarımız da bar. Siz şimdi olar ile de subetleşecemiz ve mevzumıznı devam etecemiz. Alo, selâm aleyküm. Alo. Aleyküm selâm. Meliya apte. Cümlemizge aleyküm selâm. Yarışımızda iştirak etmege areket ettiñiz ve bugünki bizim sualimiz, Dünyada eñ meşur ve eñ rağbetli ad nasıldır? Samoye rasprostranennoye imya v mire. Yani imya, imya Yani qaysı adnı dünyada eñ çoq öz balalarına qoyalar? Bilemiz, bu da dinimiznen bağlı bir şey. Aytıp aytıp körermen. Men bugün bağlandım zornen siznen. Ayda, aytıp körermen. Eñ şimdiki zamanda eñ çoq qoyulğan adlar, men bilgenimce, Muhammeddir. Ve bu doğru cevap. Doğru. Çoq sağ oluñız. Ura! Siziñ, ura! Kerçekten de. Ve siziñ bahşışıñız. Ura! Ura! Biz de bugün ura degen edik. Asılında, kerçekten de çoq-çoq sağ oluñız. Ve biz devam etemiz. Raim oca, siz ayttıñız ki, bugünki mubarek kün devam, künde taqım, müftiyat taqımı yendi, yani Allahnıñ yardımınen. Amma bundan evel nasıl işler alıp barıla edi, nasıl taqım bu oyunğa azırlana edi? Böyle qıyın bir azırlıq, nasıl deyim, biz böyle balalarnen, bizim müftiyatta çalışqan balalarnen ara-sıra işte barıp oynay edik, oynay edik. Tak, onıñ içün yani anda olğanlar kördiler, dediler ki, maşallah, sizde belli oynağanlarıñız falan. Lâkin anda barğanımız vaqıt bizden bu sağlıq nelerini, raporlarını istediler. Spravkalarnı istediler. İşte onları da barıp aldıq. Ondan soñra anda kirdik. Men normalde oynaycaq edim, lâkin, lâkin işte balıp da, yani mecbur bir şekilde trener, aytqanıñız kibi, trener oldıq. İşte qolumızdan kelgeni kibi balalar, maşallah, güzel oynadılar. Allah razı olsun, yendik. Men belesem, eñ böyle qıyın vazifelerden birisi siziñ boynuñızda qaldı. Çünki siz bütünley altı on dane kişi içün siz qol tuttuñız, siz eyecanlana ediñiz ve kerçekten de siziñ yardımıñız ile bu taqım da yendi. Yoq, sağ oluñız, amma asıl olğanlar andaki adamlar. Biz çette, çette anda mında çapqalay edik, başqa bir şey yapmay edik. Allah razı olsun, güzel oynadılar. Çoq sağ oluñız. Şimdi asılında bizim mühbirlerimiz, sayğılı dostlar, şimdi Boğurça qasabasında yerleşken, yani yerleşeler. Biz köremiz ki, Mavile hanım endi onda, iftar endi onda keçirile ve ondan bizge bir selâm yollamağa isteyler. Nasıldır bir şekilde aceba, er şeyni şimdi bilecemiz ve sizge qoşulamız. Alo, kene bir kere selâm aleyküm. Selâm aleyküm, bizlerge endi qoşulğan dindaşlarımızğa meraba dep aytam. Tutqan orazalarıñıznı, qılğan namazlarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni Alla qabul ve maqbul eylesin. Şimdi menim ögümde ürmetli insan bulunmaqta, bu Boğurça qasabasınıñ din cemiyetiniñ reisi Halil ağa İsmailov. Selâm aleyküm, Halil ağa. Aleyküm selâm, rahmetullahi berekâtuh. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Aslında nasıl keçe oraza künleriñiz? Allahqa şükürler olsun, Allah yardımcı ola, orazanı yengil-yengil keçiremiz. O bizim birinci orazamız degil, çoqtan beri on-on beş yıldan Ramazan tutamız, orazanı tutamız ve inşallah bu yılnıñ orazasını da hayırlısınen keçiremiz, inşallah. Bilemiz ki, Boğurça qasabasında toplu yaşağan qırımtatarları çoqtır. Bu qasaba dep sayıla, toplu yaşağan qasaba dep sayıla. Sıq keçirilemi böyle kibi iftarlar, kütleviy iftarlar bu camide? Allahqa şükürler olsun, halqımız endi yerleşti. Misal olaraq, bıltır Ramazanğa, Ramazan alsaq, o bir, o bir yıl, o bir yılnıñ Ramazanların alsaq, 24 ve 27 arasında iftarlar keçirildi camimizde. Ve er bir iftarda 350 ve 450 arasında cemaat toplaşa. Ya bugün qaç insan? Biz dört yüzge tayinledik, lâkin Alla bile ne qadar keldi. Belkim 400 olur, belkim 500 olur. Biz azırmız. Bugünki künde ne qadar müim dinge sarılmaq ve aslında da ne içün bizler bugün birlikte olmaq kerekmiz ve dinge sarılmaq kerekmiz? Ebet, bir halqın halq olaraq tanımaq içün birinci til kerek, din kerek, urf-adet kerek. Ebet, til probleması bar milletimizde, lâkin inşallah biz bu meseleni çezerik. Din, o da bir mesas, esas bir basamaqtır, bu da bizni birleştire ve urf-adetlerimiz, elbette, bizni halq olaraq tanıtıla. Siz din cemiyeti olaraq, din cemiyetiniñ reisi olasıñız. Çoq yıllar devamında böyle bir yaşlarnıñ sayısı artamı, dinge sarılğan insanlarnıñ? Ebet, ebet, arta. Eger misal alsaq, 95 yılında camimiz çalışmağa başladı, safta bir on-on beş adam bar edi. Allağa şükürler olsun, şimdi camimiz cuma namazında tola, yer yetişmedi, biz eki qat onıñ nufusını Çoqlaştırdıq. Eñ olmağanda 600 adam cuma namazına kele. Allağa soñsuz şükürler olsun. Ve çoqusı yaşlardır. Bu, men bellesem, pek quvandıradır, e? Ebet, elbet, elbet. Siziñ tilekleriñiz bizim halqımızğa, hususan yaşlarımızğa, siziñ ögütleriñiz? Ebet, milletimizge ne tileklerim öyle olar edi. Keliñiz, dinimizge, dinimizniñ, dinimizni küteyik, Peyğamberniñ dinine sıq-sıq sarılayıq. Ve musulman olaraq hayatımıznı keçireyik. Bu esas mesele. Ekinci mesele, til meselesi. Keliñiz, özümizniñ tilimizni seveyik, qorçalayıq. Niçün deseñiz, başqa milletlerge baqsaq, ne ermeni, ne azerbaycan, ne özbek başqa tilinde bir vaqıt bir-birine laf etmezler. Lâkin bizge ne oldu? Biz öz-özümiznen, öz-özümiznen, özümiz tilde laf etmeymiz, ecnebiy tilde laf etemiz. Meni pek müyük, pek büyük bir ricam bar, keliñiz, özümizniñ tilimizni seveyik ve qorçalayıq. Ve urf-adetlerimizin çetke bıraqmayıq, keregi, keregi dayın yerine ketireyik. Çoq sağ oluñız, Alla tutqan orazalarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni Alla qabul etsin. Çoq sağ oluñız. Dostlar, bilemiz ki, yaşlarımız, gençlerimiz bizim kelecegimizdir. Şimdi ise bizim yaşlarımız da çoqları dinge sarılar, sarınalar. Keliñiz beraberlikte şimdi böyle kibi yaşlarnen tanış olayıq. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız? Muhammed. Qaç yaşındasıñız? Maña on eki yaş. Qaçıncı seneden başlap oraza tutasıñız ve ne içün? Men dörtünci sınıftan başladım oraza tutmağa, çünki añladım, oraza tutqan içün günahlarımız bağışlanır ve oraza tutmaq bu farzdır. Orazanı tutmaq pek qolay degil, kimerde pek pek qıyın. Qıyın olsa bile, Alla yardım bere. Ebet. Siziñ tilekleriñiz bizim yaşlarımızğa? Ne isteysiñiz tilemege? Men isteyim olarğa tilemeye, olar da tutsınlar oraza, tırışsınlar, olmağanlar olsunlar ve olarğa sağlıq-selâmet tileyim. Çoq sağ oluñız. Dostlar, körgeniñiz kibi, bizde daa balaçıqlar bulunmaqtalar. Olar El-Fatiha duasını oqumağa endi azırlar. Keliñiz, beraberlikte diñleyik. Buyurıñız, balalar. Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel mustaqim. Sıratellezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim veleddâllin. Amin. Çoq sağ oluñız, balalar, men ise sizlerge muvafaqiyetler tileyim, er vaqıt dinge yaqın oluñız. Çoq sağ oluñız. Dostlar, bizim canlı programmamız devam etmekte. Soñki sözlerim böyle olacaq, Allağa yaqın oluñız ve yapqan işleriñizni Allahnıñ şerfine bağışlañız ve elbette de hayriye işlerini yapmağa iç bir vaqıt unutmañız. Ve bilemiz ki, halqımız çoq qıyınlıqlarnı keçirdi, lâkin bir şeyge baqmadan biz bugün Vatanımızda yaşaymız. Bugüngi künümiz biz bahtlı insanlarmız, çünki ana toprağımızda yaşap, dinimizni kütemiz, tilimizni inkişaf etmege tırışamız ve ep bir beraberliktemiz. Çoq sağ oluñız, tutqan orazalarıñıznı Alla qabul ve maqbul eylesin. Şimdi ise men sözlerni, sözümni bizim alıp barıcılarımızğa berem. Studiya. Çoq sağ ol, Mavile, ve asılında canlı bağnen bizge qoşulğan bizim, bütün bizim taqımımız ve musafirlerimiz de çoq-çoq sağ olsun. Biz ise bizim programmamıznı devam etemiz ve bizim suallerimiz daa çoq. Daa çoq ve endiki añlağanıñızğa köre biz Raim ocanen devam etemiz. Ve Raim oca, böyle bir mesele, yani añladıq ki, Allağa şükür, müftiyat taqımı Bugün yendi ve ebet, añladıq ki de, yendik, Allağa şükür. Quvanmağa devam etesiñiz, Quvanmağa devam etemiz. Ebet, bu kerçekten oraza vaqtında pek bir qıyın bir şey ve soñunda ebet öyle bir quvandıq ki, fotografiyalarda özüñiz şularnı kördiñiz. Amma sual böyle ki, yani bilemiz ki, sport sağlıqqa pek büyük tesiri bar. Yani eger insan ebet doğru yapsa sportnı, fayda ala, eger ondan artqaçını yapsa, zarar ala. Ve sağlıq degende, yani sağlıqqa bağlı olaraq, yani İslâm nasıl sağlıqqa baqa ve sağlıq meselesinde nasıl hadisler bar, yani Peyğamberniñ sözleri nasıl bar? Sağlıq meselesine baqqanımız vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqandır, dinimiz bizge bunı ögrete, bu eñ balaban nimetlerden birisidir. Ve, tabiy ki, Peyğamberimiz ayta ki, afsus ki, öyle ola, yaş olğanıñ vaqıt bunı añlamaysıñ, tekrar menim kibi qaytardasañ, qaytarsa, ne yapsañ, qartaysañ, endi añlaysıñ onıñ qıymetini degenden, çünki ne ayta Hazreti Peyğamber, dey ki, işte, nimetlerden birisidir ki, adam onıñ qıymetini añlamay, nedir o? Sağlıqtır, vaqıttır, işte, bunlar bunıñ içine kire. Bu yandan da, tabiy ki, sağlıq, aytqanım kibi, eñ bizge bir. Emanettir, biz sağlığımızğa baqmaq kerekmiz. Biz Allahu Taalânıñ bizge bağışlağanı bütün işte közlerimiz olsun, parmaqlarımız olsun, er şeyge Allahu Taalâ bizlerge sual soracaq. Ve bunda da bir işte hadisler ayttıñız da, şu anda aqlıma öyle bir hadis keldi. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, meselâ, sağlıqnen alâqalı ne buyura? Şu anda bazıları, mesele, oraza tutmaq meselesinde deyler ki, a, işte, nasıl olacaq, o pek qıyın, sağlıqlı olıp da tutmaq istemey, a, sıcaq dey, odır, budır, amma Hazreti Peyğamberimiz qısqa bir şekilde buyura, dey ki, Sumu tesihhu, yani oraza tutuñız, sağlıqqa qavuşursıñız, dep buyura. Kerçek manada da mına sağlıq meselesinde bizim bütün ibadetlerimiz, namaz olsun, oraza olsun, yani asıl biz onları Allah rızası içün yapayıq, amma onların içinde de sağlığımız içün Pek balaban faydaları bar, amma eñ müimi nedir? Bizim içki, bizim maneviy sağlığımızğa pek balaban faydaları bar. Çünki er vaqıt o misalni berem, bizge hocalar öyle bir misal ketirgen ediler. Otura edik, hoca kele, otura, biz yaşmız o zaman, işte, dey ki, arañızda, dey, arañızğa baqqanıñız vaqıt, dey, arañızğa baqqanıñız vaqıt, dey, şimdi eñ böyle hasta olğan adam kimdir, dep soray edi. Biz de baqamız etrafımızğa, yani ya işte er kes böyle sağlıqlı. Soray edi Hazreti Eyüpten, bilemiz ki, Hazreti Eyüp böyle balaban-balaban hastalıqtan, hiç kimseniñ hastalıqlarından keçmegeni adam, o keçken edi. Ve dey ki, ondan daha hasta olğan barmı? Yoq, baqamız aramızda Hazreti Eyüpten daha hasta olğan kimse yoq. Cevap berip olamay edik. O da böyle oca ayta edi, men, dey, sizden daha hastayım. Men ondan daa hastayım. Ne içün dep sorağanımız vaqıt, deydi ki, yani Hazreti Eyüp'ün dış, bekim, sağlığı yaman körüne edi, amma yüregi tertemiz edi. Biz ise dıştan, bekim, sağlıqlı körüne bilemiz, amma yüregimizdeki er noqta, er o günah, tabiy ki, bizge bir hastalıq ola. Onıñ içün sağlıq em maddiy, em beden sağlığımız, em de eñ başta maneviy sağlığımız müim ve mına şu Ramazan ayı hem maddiy sağlığımız içün, hem de Ramazan yaqqan demek, ne demek, maneviy taraftan da yüregimizni temizlegen bir ibadettir, bir mubarek bir aydır. Allahu Teala cümlemizge onıñ sayesinde kerçekten de günahlarımızdan qorçalanmağa ve Allahu Tealağa yaqın olmağa nasip eylesin, inşallah. Elbet, bu sporttan biraz çetke endik dalam, amma yürek temizligi aqqında dediñiz, içki dünya aqqında ayttıñız. Bilemiz ki, yani hadislerden, nelerden kele ki, eger insan yaramay bir iş yapqanda, onıñ yüreginde qara noqtalar peydalana. Ve şu o qadar derecege qadar yani kele ki, bütün yürek qara olğance dey. Ve bilemiz ki, sportta da öyle çoq vaqıt öyle bir haramlar işlemesi mümkün. İnsan ve şu vaqıtta da eñ büyük haramnıñ birisine oğraması mümkün, ğururlıq, ğururlıq ya kibirlik, daa doğrusı. Ğururlıq, ebet, mümkün olğan bir şey, kibirlikke dalışı mümkün insan ve özü bir de bir işke netkeni içün bir kibirlikke oğraması mümkün. Ve onıñ içün sual böyle sual. Sualden evelce bizim telefonımız bugün kesen-kes böyle parlanıp pisecek. Ne içün? Çünki telefon açqanlarnıñ sayısı ayıp arta. Ve biz nevbetteki telefon açqan insannen qonuşmağa azırmız. Alo, selâm aleykum. Alo. Alo. Selâm aleykum. Adıñız ne ve ne yerden telefon açasıñız? Aleyküm selâm. Men adım Gülâra. Bilesiz, mende sual bar edi sorama. Biz mına dualarğa baramız, çoq endi yaşım endi bayağı oldı. Onıñ içün añlap olmayım. Mollalarnı çağıramız. Keleler mollalar. Dua başlamazdan evel çoq nasihat etip aytalar, nege, ne bağışlana, ne de. Soñ dua başlansın, bir Yasin oquylarnı başlaylar aytmağa. Bu duanı şimdi oquycamız able, able, able meselesi içün. Onı oqup netilgen, a bunı bile, bile. Soñ o duadan, bilesiz, ma, belki men yañlış añlaydırım, no, a o dua derske çevirilip kete. Men añlasam, duanığa kelgende, uje, orus tilinde aytqanda, meditatsiya dayın, Allanen laf etken dayın olıp, Allağa bağışlayıq dualarımıznı, yasinlerimizni, hatimlerimizni. Able derske çevirseler, bir türlü sıqınğandayın olam. Doğru tüşünem, doğru dügün, onıñ sualini, oña cevap işitmege ister edim. Çoq sağ oluñız, Gülnara hanım. Raim oca, añlağanımızğa köre, sizge şu sual edi. Yani kerçek, dua meselesinde doğru da, yani añlağanıma köre, ders meselesini añlatalar ve dey ki, Yoq, nasiat, duada dey, nasiat yapalar ve o dey ki, tekrar canımızı sıqa meselesi. Yoq, tatam, yani kerçekten bizim milletimizde öyle güzel-güzel adetimiz bar, kerçek Allah qabul etsin, biz er vaqıt işte keçmişlerimizni, Bunıñ yanında bir yahşılıq olğanı vaqıt bir şükür etip de illâ ki bir köz aydın aytamız, temel duası aytamız. Onları keçiremiz ve o duaları keçirmek kerekmiz. Lâkin bilesiñiz ki, milletimiz, yani böyle duağa kelgeniñ vaqıt, bazı vaqıtlerde kelesiñ ki, adamlar, yani bir 50, 30 kişi, yani on kişi olsun, yani adamlar bar, adamlar keleler ve kerçekten biz dua etkenimiz vaqıt, Keçmişlerimiz içün dua etemiz, onlar endi bu dünyadan ketti ve onlar bizim alımızdan añlay, onlar kerçekten deyler ki, ya, işte, siz bilseydiñiz bizim şu anda bilgenimiz şeylerni. Onıñ içün bunları bizlerge dinimiz ögrete. Onıñ içün o alnı, o vaqıtnı kerçekten adamları da pek sıqmayıp da, amma er vaqıt biz ocalarımızğa aytamız, işte, mollalarımızğa aytamız, siz dua oturğanıñız vaqıt illâ ki dinden Bir qaç şeyni añlatıñız ki, adamlar dinni ögrensin. Çünki bu eñ müim şey. Yani mollaları çağıramız, Allah razı olsun, onlar bizim dualarımızı alıp baralar, dua eteler ki, amma asıl olğan şey, anda o adamnıñ yaqınlarını da alıp da kerçekten bir, meselâ, bir Yasin oqumaq. Deysiñiz ki, Yasin oquğanda benim yüregim yahşı ola, güzel ola. Tatam, bu güzel bir şeydir, amma bunları, meselâ, özüñiz de yapsañız, güzel olacaq. İşte, bunıñ olması içün de hocalarımız mıtlaqa dualarda Bir-eki söz, adamlar fazla ne yapmayıp da, amma bir-eki söz dini añlatsa, anda balaban-balaban hayırlı olacaq, çünki balası da anda, qartı da anda, birisi bir dersni alsa, bir şey ögrense, bu, demek ki, yani balaban bir sevaplar ola, çünki Hazreti Aliniñ bir sözü bar, Maña, dey, bir harfın ögretkeniñ, ben 40 yıl ırğatı olurım, dey, yani bu qadar bir şey. Onıñ içün bir mola çıqıp da bizge bir şey ögretse, biz onı yaman körmeycekmiz, sağ ol ağam dep, yani öyle keçirecekmiz. Çoq sağ oluñız. Şu aqta men daa bir ne qoşmağa isteyim. Babam şunı añlata edi, dey, başta, dey, insanlar bir de bir meslekni ögrenmek içün bara ediler ustağa ve anda ırğatlıq etip ögrene ediler, dey, ve şu vaqıt, ebet, ona ırğatlıq ete, bütün işni yapa ve bu meslekni de ögrene, dey. Ve on yılmı, qaç yıl qala onda bütün ögrengen soñ, soñ endik usta onı yollay, barıp endik işini baqa, dep. Ve böyle bir al ola, şu ton deylermi, ne deyler, ton degil, ne, kurtka işte, yoq, kurtkalar ne, bu büyük nelerni, qalın, işte qışlıq urbaları aqqında, eger yañlışmasam, aytqan edi, bir bala bara böyle ustağa, on yıl anda ırğatlıq ete ve şunı tikmege ögrene, bütün işni ögrene ve on yıldan soñ endi usta onı yollay, dey, barıp endi közüni açıp da şu meslekni devam etişin mümkün ve şu bala şu vaqıtta ne ola, Kele, yani bala dep, endi büyük ola, adam ola, barıp şu işini açıp başlağanda meslegini, ne ola, bir problemanen rast kele. Yani şunı yapıp olamay. Yapa, yapa, amma iç de uymay. Anda o qadar yıl, on yıl devamında çalıştı, tikti, ustanıñ yanında yapa edi, endi olamay. Bara kene ustasına, dey, böyle, böyle mesele, dey, men yapıp olamayım. Ustası ne dey, Kel, dey, daa bir yılğa, bir yıl içinde ögretirim, dey. Bu bala kene kele, bir yıl ırğatlıq ete, bir yıl ana oña çalışa ve bir yıl bitken soñ, dey, ya, ustam, dey, şu mesele nede edi kene de? dep, sualini bergende ustası ne dey? Sen, dey, yipni, dey, artqaç derecede uzun alasıñ, dey. Daa çoq tikeyim dep, dey, artqaç derecede uzun alasıñ, dey. Onı biraz qısqart, dey, işin olacaq, dey. Yani şu bir sualine cevap almaq içün insan bir yıl devamında ırğatlıq etken, yani siz ketirgen misal kibi ve ebet de şu dualarda imam kerçekten aytqan bir-eki sözden ebet kerçekten ziyan olmaz ve endi efirimizniñ de vaqtı yavaş-yavaş soñuna kele, afsus ki, yani Vaqtımız az qala, biz, ebet, daa çaremiz olsa edi, siznen daa oturıp daa laf etirmiz. İnşallah, eger razı olsañız, efirden soñ daa oturıp bir-eki sual berirmiz ve lafımıznı devam etermiz, ebet. Kerçekten, aynı öyle olacaq. Raim oca, biz endi bizim seyircilerimiz ile sağlıqlaşamız ve bizim Ve sizge de, bizim seyircilerimizge tevsiyeleriñiz ve tilekleriñiz olsa, lütfen seslendiriñiz. Eñ baştaki tilegimiz, mubarek Ramazan ayındamız. Tabi ki, oraza tutmağan olğanlar barsa, işte onlar oraza tutmağa başlasın. Vaqıt tez keçe, endi aç közüñ, yum közüñ, bir aftası keçti, üç haftası qaldı. Pek qıymetli bir vaqıttır bizim içün. Onıñ içün onı biz. tutmağa başlayıq ve kerçekten Allah rızasını qazanayıq. Bu vaqıtnı tolu-tolu yaşayıq, ya yaqınımızdaki fuqarelerni, öksüzlerni, yetimlerni körip onlarğa yardım eteyik. İnşallah Allahu Teala da bütün işlerde bizlerge yardımcı olsun. Allahu Teala tilimizni, dinimizni, bütün qıymetlerimizni böyle kerçekten tiklemege nasip eylesin. Milletimiz öz Vatanında inkişaf etsin inşallah. Çoq sağ Sağ oluñız, Raim ocam. Amin. Sağ oluñız, ebette, dostlarımız, bizni seyir etken, baqqan ve bizim endiki efir vaqtımız bitti ve siznen sağlıqlaşmağa vaqtımız keldi. İşte, sayğılı bizim dostlarımız, yañı aftalarğa qadar sağlıqnen qalıñız. Yañı yarın bu studiyada sizler içün endi bizim meslekdeşlerimiz Zenife hanım ve Nureddin bey çalışacaqlar ve olardan da yañı malümat portsiyası sizler içün endi azır. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız. Sağlıqnen qalıñız.